Kwenda ũtethyo tu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwana Kyengo. Yeah. Easya, Mercy na Sano ndethesi nĩ mũtwae, na twĩna syana ilĩ, na nĩsomaa. Easya, twĩkalaa o yĩmwe na mũtumĩa wakwa, athũkũmaa ivalũa o kũu mũsyĩ. Na easya tene makilasya mavĩtũkana nũndũ andũ elĩ mekalanĩte mailea ũvĩtũkana. Yeah. Easya makilasya o mawosana makasovw'a nesa. Lakini yo asya vavikĩte vandũ kaindo kanini, ena mũtumĩa wake mavĩtũkana ũketha no ikovi na nthele sya kĩtimba. Easya ona syana syĩvo. Yu Sano itheka mathikoni. Serious. Sano itheka mathikoni. Nthele sya va? Sya ĩtina. Endelea, endelea. Yu vandũ wambasya pole. Eh? Wamba ũsima. Okay. Kabisa kĩveti. Pole. Kĩna. Continue. So, easya atĩ, yu kaindo kanini no ikovi na nthele sya kĩtimba ona syana syĩvo. Eh. Vavikĩte vandũ ũkethĩa nĩkalaa nĩkilĩtye nũndũ ndĩsĩ nĩ kyaũ kĩmũkwatĩte. Ũtonya kwona ũnaneena o kĩndũ, akokĩla ũyĩmwe angimĩtwe ikovi. We mzee we. Nĩnendete mũsyĩ wakwa, ĩndĩ vala vavikĩtwe ndina mũuo, Mercy na Sano ndethesi. Ũsu aendete direct to the point. We. Enda ũtetheew'e. Ena vata na mũsyĩ wake mena syana ilĩ, na Sano mwĩkalany'o no ta wĩ stress. Yo. Isi mwĩkalany'o wa day to day. Ĩĩ. Andũ mau nĩmalĩte kũsoma kwĩkalanasya, but Pe kamina kangĩ nĩnasomie kana suggest ati. Mwatwaana, mwĩkale nyũmba ĩmwe. Nĩlekala vamwe. Nĩmwatwaana, lakini ũtonya kwĩkala o Kileleshwa, na kĩ mũsee ayĩkala o Karen. Mũkakĩta visit na ĩla weew'a wenda Sana na visit iko kũmwona. Nĩ kenda mwĩthĩ na a very peaceful marriage. Ngũkũlya ati, is But I'm not for that. Nĩngĩ tiwo ngwasya, but I'm not even for that. Oyu woka wĩkala vasa kĩla kyaku no ĩtĩkĩle. Aye, nĩtĩkĩla. The answer is no. No, no, okay, akalili wa malimali anyway. Unaeka kaleli, hii caretaker isi yuvie. Caretaker ni Alikanya kamwitu kamwe. Caretaker. Nĩkatwekane ase. Caretaker nĩ maĩvaa rent. Na kwa kũĩva. Na kwathũkĩa ũte kũĩva. Na ayĩvwa ũndũ ũngĩ. Yĩkĩ kĩndũ kya mbee no kwĩtha makosanĩte kwa ĩvinda ya soke Cynthia, nĩ ta kamũtuo. Na mũsee ũyũ Cynthia nĩ wanoa. Kĩla saa tũkatindaa twĩkalĩte nthĩ tũneena, twĩkalĩte nthĩ tũneena. Akavanga yu akatatũaa kĩmũthemba ũsu. Surely, Stano. Yaani, no azio. Nĩngĩ ti ngwasya nĩ possibilities. Nĩ isu. Yaani, akanoa, akanoa. Akavika vandũ akasya akatatũa design isu. Ĩĩ, kana no kwĩtha wĩtina atanamũkiva makovi asu na nthele isu. Isu yu nĩ kwĩ iveti, I mean, kũtavya aũme ala methukĩĩsye makima iveti makovi kana methukĩĩsye nĩ number two. No kwĩthwa nayo, ĩla mũnakosana, atanamũkima okakovi tu. Lakini wĩsĩ nthĩ nakyo nĩ kyamanyĩa, kyamanya ona nakosa ndikũnawaĩ. Akavanga naku yu, nĩngwenda kũvundisya adabu. Okakosa kanini, ĩkovi, kana ũthele. So, isu nĩ kwaka kana nĩ kwendeea kuomboa? Those are two possibilities. Isu nĩ kwaka kana nĩ kwendeea kuomboa? To me, nĩ either. Nĩ kwaka kana kuomboa? Nĩ either nĩ kwaka kana nĩ kwĩkala, nĩ kuomboa. It's either. Nũndũ mũndũ ũyũ ũtonya kũmũvua ngoo mũno akathi. You see? Kana ũkamũlekelya mũno, kĩla kĩthũku zaidi, akakwĩyelela. Kĩla kĩthũku zaidi, kuna kĩveti kĩna ũkĩthela kĩtimba. O syana sikĩtata. Ndavya vu andũ ma mũthemba wĩva? Vau nĩ makosa. Stano, ona aketha no waku ũkosete Monday to Friday. Ai, nĩ makosa. Saturday waĩle ũmũkũna ĩkovi. Ai, nĩ makosa. Nũndũ nekaa na mwana waku Stano. Ndũnamboni na mayo 32. Na ningĩ ndiũkwĩa ati, maybe kĩnazoea, ona neekata na ona twase no kyazoea, Stano atindaa makosanĩte kĩla ĩvinda. Wendo mbee kĩveti kĩyĩw'a, akakĩtwa makekala nza kamwe maũndũ amakwa nĩmambikie mwisyo ĩ. Maybe mũsee nũnoete nĩ kũtinda mekalĩte nthĩ. Ndiasa nĩwe kĩveti kĩĩ nĩkyavika vandũ kyasya, ona kĩkalaa kĩkilĩtye. Nũndũ ndesĩ etumwa kyaũ kĩmũthati. Ĩĩ. Nũndũ ekilio aneneete ikovi wa, ũthele kĩtimba ti. Na nĩ tio ngwasya ati, yani, no kwĩtha manekalĩte kĩsĩndia nĩ kyazoea kĩla saa no ikosa, o ikosa, o ikosa na ndeũkuna. Yu mũsee nĩ twamũia ati, yu eka nĩ kũvundisya adabu the hard way. Ĩkwĩ Stano kĩveti kĩĩ kĩkalĩte in fear. Kĩna freedom, kĩna peace. Nyũmba kwake. Nyetũ kũtumi kũtwa tũmũtetheesye. We avata na family, yeah, lakini atwa tũmũtetheesye nũndũ, yani Stano kwaku. Na, yani, nĩ kuna visa ya ĩvindanĩ ya tene. Nĩsĩ ĩvinda ya tene nĩw'a atumĩa methĩa me akali sana, mavikaa u iveti ikatelema. Na ila ingĩ ikaya tene, mũtumĩa ĩvika ũu ikathi ũkoma. Yes. Nĩsĩ maisha asu nĩmo yu tũsokete ĩtina mani. Aya, na nĩw'a tene, kĩveti kyakosa ũvũa ũtwaĩte na wĩ. Ti ũw'o, lakini vathi sura nzũku ũtaĩle ĩkĩĩa family yaku. Of which I'm not for that. Sano kĩti kĩveti kyaku ũtwaĩte. Ndwĩsĩ, kĩti kĩveti, mũsyaĩte. Yo, ĩ reason ya kũkũnwa nĩ kyaũ, nĩ kũkosa, ĩkosa yĩva? Yu nĩ wanda mũtavasya akamwĩa wakosa kĩna. Akila zoendea na ũneena ĩkovi no theleke. So hata ajui. Aya, na nĩyo kwona yasya avikĩte vandũ yu akamũokilya. Nũndũ ndesĩ etumwa kĩva kĩmũtanĩthye na kĩva kĩmũthatye akimwe ĩkovi ĩngĩ. Nũkwelewa? Ĩĩ. Ka imagine wĩkala maisha asu sana na wĩ kwaku. Maisha ma ki kũkĩa. Nũndũ ĩsĩ wesa ũtumwa kyaũ. Refugee. Imagine. Surely. Mkimbizi. Era yĩkũe sana. Ikangũne visa nyie ikamwetangi. Nanye kaka. Ai, ndũkĩte kaka. Ayu ĩthĩ. Ayu nye matsinye aki. Ai. Ayu ĩthĩ nĩkala nĩkilĩte sana. Ai nditumwa. Ai. Kisa na maana ndiĩsĩ nĩneena kĩ kĩmũthatye. Kana nĩneena kĩ kĩmũthekye. Mazi ndũkilasya unakoma. Wakoma. Nũndũ mene visi yakwa ye tina we akilasya akoma. Nũndũ yu ĩ. Ka imagine maisha asu tana wĩ mũtwae. Na wĩma na mũtwaano, ti contract ĩkũthela. Nĩsĩ keka contract ĩkũthela mwei ũla ũkĩte. That is okay. Ti kĩtumi nasasya no twĩke mũthemba ũsu. Ona kwa ngwezo umile wa contract. Wa contract. We nĩ ũtini yaku? Eh? O ini ũtini yaku. Ũketha nĩ ya contract. Aye. Na we mwĩthukĩĩsya, tũthukĩĩsye matwĩka yu marriage ini contract ĩ. Na contract isi expire mũthya wa mwei ũũ wa kelĩ. We nĩ kũrenew. We mwĩthukĩĩsya, we nĩ ũrenew contract yaku na mũndũ ũsu wĩkalaa nake. Ni very few, by the way. Tricky sana, tu. Very tricky, ni very few. Ni lesa nwe bana na renew yake. Ailitokila iwe iwe. But anyway, twenda ũtethya family mwĩthukĩĩsya. Sano o tũineenania ĩ. Nyie nĩngwona mavĩtyo kũndũ kwingĩ mũno. Sano kĩveti kyaku mũndũ ũla waĩlĩte kwĩthĩa e vakuvĩ nakyo mũno nĩ wewe, ta Sano. Yes. Nũndũ number one nĩwe wamumisye kyaũ? Kwoo. So nĩwe waĩle kwĩthĩa mũndũ ũla close. Yaani ona inyia kwati namwenda, itha kwati namwenda, sister kwati namwenda. Mũndũ ũla waĩle kwĩthĩa kwanza aitina nake 24/7 nĩ wewe ta Sano. Ĩĩ. Yu ethĩa nĩwe waĩle kwĩthĩa wĩ mũprotect na vavika vandũ wetha nĩwe mũkime kovi na mũyĩkala to an extent ya kwĩthĩa we ate mwĩanĩe ayĩkala kwaku. Akilĩtye. Akilĩtye. Wona kĩveti kĩĩ kĩna mesilya mailye ata? Ni very worse sana. Nona depression ta ĩvĩtania yo. Okay. Etha yekala akilĩtye mbee nũndũ ezi enena ũthati kana vathi ata, Stan, honestly. Nĩwĩsĩ, Masi, mũndũ nũsomaa mũnyanyae. Kĩveti kĩĩ nĩkĩle kũsoma mũsee ũũ wakyo akamanya ati, yo ngamũkua ũũ. Nayo kĩavoid. Kyo wĩsĩ kwa mate mũkwatile. Ĩĩ, nayo kĩavoid kwĩka tũmakosa twingĩ. Nũndũ ona nĩ itwĩkĩ kĩ andũ. Ithyĩ kĩ asee nĩtũkaa tũkanoa. Kĩsĩnthĩa, nĩ ta kamũtuo. Ta kamũtuo ka, ona neekata, embĩkata. You see? Na kamũtuo kavika nĩkyo kĩtu wona zi resort to violence. No, nona. Kwa kĩla saa no ĩkosa, ũmũnthĩ nĩ ĩkosa, ũnĩ nĩ ĩkosa, aũkĩla nĩ ĩkosa, ũu, hapana, hapana. Sana no kona ngosete wiki mwima kwa ngelekany'o nũndũ aitũ tiwo. Ve vinya mwaũ ĩla ũmbĩta ũkambĩa nyamasi, Monday wekie ũna, wa kelĩ wekie ũna, wa katatũ wekie ũna. Kyasiata. Nĩmanekalaa nthĩ makew'ana. Makanena. Makanena. Lakini yu mũũme ndamwĩtaa, yu akitaa ũkimeko. He's tired. Na nũndũ naku. Nũndũ mũndũ ũtaketha ambĩĩsye from the word go, I can reason otherwise. Kwa hiyo mũsee ũũ to me, nĩ tired nĩ kĩveti kĩĩ kyake. Imagine mena syana. Yes. Na nũkwenda family, lakini vala wavikĩte easya ĩw'a kĩemwa. Yaani ndiũkwĩa nĩ ta mũsee ntonie, ũũ nĩ mũtuo wa this madam. No? Anyway, kwĩ vata mbolika Simone nũndũ atwĩa enda ũtethyo witũ, ena vata na family, yes, lakini mũũme yani itimba isu akũnĩtwe mateke, o ũndũ ũmwe na kũvoa makovi, na syana vai kĩndũ kĩthũku ta mũndũ ũme ĩkũna kĩveti kyake kovi. Nyie ti kwĩona lakini yo yu imbilile kovi. Na yo ĩvinda si yu ĩvinda yĩve na kuzana kana maikio yo ĩvinda yu ĩ. Nĩsĩ mũndũ kũu njazi wakaza mwakĩlĩtu kau ketwaĩka. Nĩ mũtwae lakini yu ũkovika vo ũtwĩkae nũngũne kovi nyie nkamũetangi sure. Na, tano. Na tũitũ nĩ a giant. Sano twĩvika va ũkotwĩka nũngũne kovi seriously. Ona ũndũ aĩte sitano. By the way, nĩwĩsĩ, oneka kĩveti. Kana yakũkũlya wa nzeveni, kĩla kyaku wakilile kovi. Once. Cheki tata. Ndio. Once. Lakini ndwailila ĩngĩ. Ndacha tulia hapo huyu. Muko kuvembea mũndũũme nĩwendaa o kũsamba authority. Yes, yeah. Oneka kĩveti, ona kana. Kana nĩwendaa kũkatavya. Ĩĩ. Ũkakaĩa. Nũndũ nũtonya ũvũa a kana ũkaũmĩsya, kana ũkavũa kana ũkew'a tei. Nũndũ ũmwe nũtonya kũvũa kĩveti. Ũyona mũndũ mũima ayĩĩa. You see? Yes, sir. Hiyo.